Ashrambari constituency bai khopjak Tulasikor Chethuang Community Hall nogo Biksit Krishi Sankalp Abhiyan tangbwtang khwlaijakha tini June talni chuku salmari tang salo. Biksit Krishi Sankalp Abhiyan lai thangjak May talni 29 salmari simi chengmani tei tongnai bwskangni o June talni 12 salmari jora. Montri Bokhorok Narendra Modini twiphang bai hukbar khwlainairokni ajimung kwbang khlairinani naharmung twiwi hasteni kwrwng kwrwng hangkorrogo Biksit Krishi Sankalp Abhiyan khlaijakha. Obo hai kheno Chethuang Community Hall nogobo khlaijakha Biksit Krishi Sankalp Abhiyan. O tang bwtango phai manjak phaikha bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma. 1.5 crore hukbar khlainairok bai kwrwngwi haste hapang hukbar khlainairokni ajimung teibo kwbang khlairinani bagwi kwtal kwtal technology ni bisingtwi hukbar khlainairok bomo hai khe hukbar khlaikha khe borokni bagwi kaham wngno aborokno twiwi kok sajago. O salo bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma kok narwkna thangwi raida chayatwi hasteo habwi tongphainairokno rikhlaijagwi tongmanirok twiwi khuk khengkha bo, bo sai khna rwkha. Raida chayatwi habwi tongphainairok rikhlaijagwi tongo, phiyaba saichung rikhlai maya, palno rikhlainani nangnai, yasi surwi phunuknani nangnai hwnwi sakha montri Animesh Debbarma. Tei aborokno twiwi bo police DGP bai bo kok sakha tei rutuk rutuk kariwi kebono ta phiyok di hwnwi bo sakha hwnwi sai khna rwkha pandao phaiwi. Phiyaba o salo raida chayatwi habwi tongphainairokno twiwi khuk khengtani bo sai khna rwkha. Raida chayatwi phaiwi tongphainairokno rwkhlainani nango, phiyaba raida chayatwi phainairokno rwkhlaimang rwkhlaimang mai machaya wi thwi tongbaiyano. Bo teibo sakha, baksa baksa bororok YouTube o phaiwi kaham wngjak baio, phiyaba ayango tamo wngwi tong sawi manya. Raida chayatwi phai tongphainairok no rikhlainani nango, phiyaba mai chana bagwi bo movement ma khlainai hwnwi sakha bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma. অনুপ্রবেশকারী বিদেশি নাগরিকদের বিতাড়ন করতে হবে বগিদা থেকে, এবং পরবর্তী সময় আইএনপিটি একই দাবি, ang ni je NCD khai aphuru bo dabi, tabuk je Maharaj ni netritwe Tipra Motha, Tipra Motha khe chwng saya da ba? Tipra Motha ni dabi Greater Tipraland tangwi phaikha ba? So, onek borok tongo, nini bikosito krishi, nwng mai mase thwi tongdi, bidesi rwkhlaimani a kok sakaino jotono thik khai. Chwng khe saya de ba, chwngbo sao. Chwng teibo kotor khe sai tong hai. Joto manwi to YouTube o phai sana nangya ble. Ang montri wngwi police ni DG no ringwi ang saka, Anurag ji, Bharat Sarkar ni je ain phaimani, chappa chappa chhanbin karke, chappa marke, kebono ta phiyok di. Rom rina to police romnai, phunugwi rinai to jonogon. Asaram barin chwng borok chwng ma phunuknai. Ramchandra Ghat ni borok Ramchandra Ghat o ma phunuknai. Nini Simna borok Simna ma phunuknai. Eto jon je romjak kha, tini bo Asaram bari khoroknwi rom khai khe. Sabo bo chwng ki bidesi bidaron ni bipokhe de ba? Chwngbo bidesi bidaron ni pokhe no. Ai bono chwng saichung rwkhlai maya, chwng khai buju abo pal se ma rwkhlai nai ai. Ha? Abo pal, abo jara, oro jara aswk tongnai, tamo sorkari officer, tamo iye, tamo Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha, jotono bidesi rwkhlainani bagwi prostut ebong mas ma khlainai, kintu phunuk ma rwnai. Mukhyamantri kisa sarokno ba je phatarni phainai, ang sao tini ang record ang sao. Tripura ni mukho ang kok to bad ridi. Tripura ni mukhyamantri sa sarakno bwsai je bidesh ni phainai nagorik no ang rwkhlaiya, tini chair kwmanai bini. Sa sarakno ba. Abono twiwi jodi sakai, tangwi Animesh Debbarma chup, Animesh Debbarma, Animesh Debbarma to montri ble bini samani jaga tongo. Oro Ananto Babu nungwi Chief Secretary Ananto Babu no office pa phaino ba. Ananto Babu nukma bai police ni DGP Ananta Babu no office o ma phaino bo phaiya. Kintu ang Animesh Debbarma, ang montri, ang nukhe ma phai. Ang to dagi tamo notification kha, ang to instruction rwo. Kintu kichu borok tongo, chini borok bisingo YouTube o phai nukmano khe, yes, ye acha hua. Kintu ayang o tamo wngkha wngya, jemon Asarambari niya kaisa program thangkha. Sara Tripura ni borok nainai rok khe hinkhe na, wah, Asarambari ni borok bo nokhor kha. Asarambari ni goni naima 12 jon no, 12 jon. Ar aro je him painai rok, abo joto phatar mangno. Mane sana thangkhe Asarambari ni phatar ni, Asarambari jodi ekta rajyo hwnkhe abo se ulta bideshi nagorik se niya himnai rok. So, amtwi khai takhuk tei bukhuk chwngno chwng sana muchungo, tamo Maharaj Pradyut Kishore, tamo ang Animesh Debbarma, tamo chini MLA, MDC, EM rok, tamo chini Tripura sorkarni protyek officer, protyek Tripurani sothik nagorik rok Bharat sorkarni o ainno maninani baidhyo ebong chwng yasi sur phunuknani dorkar, mo se Bangladeshi rok borokno ma phiyoknai. Kintu aboni sathe sathe chwng mai chana bebostha chwng pal khe je abono chwng movement ma khainai saichung ya. Ebong agami kichu din bisingono pal movement norok nuknai je Bangladesh simi ya, nini somosto prithibini phainai bideshi nagorik rokno ma se ma rwkhlainai ebong yasi sur ma phunuklainai, abo khoroksa borok ya, pal mili se amtwi ekta kotor andolon agami koyek dinon phai tongo hai se. So, wanana kwrwi ta.